Alah, pala silau ah, ko. Kiro siang ari kiro mah. Di ma ari ko? Hah? Jam 12 ari mah. Di ma kaka ko? Biaso ari ah. Iyo, den bajanji jo urang toke patang mah. Baa caro e ko? Bae lah dek awak apo ko, Dek? Alah, nak nyo angkek e ko. Eh, lah babunyi lo HP ko. Sia lo manelepon ko? Ko indak toke ko lo nak ka manelepon ko. Eh, takuik den mah. Sia lo manelepon ko? Oh, iko pajaga ladi batang tu mah. Halo. Ah, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo jo lai? Iko ah di pondok ko ah. Oh, gitu. Ah, iko sanak, jan takana dek ambo ko ah. Ah. Kan patang tu ulang liak mah. Ulang ah kini ko. Ah? Ah, ulang lai. Iyo, awak cilok kambiang urang patang tu, Lik. Baa. Iyo, patang tu ndak rasaki awak mah, kok kini ko dicubo dek awak, Lik, kan. Mano tahu kini tak rasaki awak gai. Di pondok mak, di pondok tampek biaso tu sanak ko. Iyo, tampek lalok gubuk sarai den tu ah. Tapi lah den jago lalok lo ko nyo ah. Ah, jadi, jadi, tunggu siko ah. Yo, yo. Jadi. Waalaikumsalam. Awan mancilok. Ni ajak lo mancilok. Ko den iyo lah paniang, kiro kurang toke tu mano telepon. Bialah, tunggu bajalan siko dong. Eh, ado guluang panciang boy ko nyo, lauk ndak lu makan tu. Alah kaka lah ko. Paja dalang patang. Disuruah cilok kambiang lai muah lah nyo. Dapek ndak dapek beko dibaco ko. Ha, tu. Eh, kawan ko rotek. Ha, ko tampek duduak ko dah, wasa muah ko nyo, ko nyo ambiak lah urang ko. Urang ko yo sabana obe, nah, lo manciang di saduo mah. Weh, karambi ya. Eh, santai. Weh, karambi ya. Eh, santai. Weh, karambi ya. Eh, santai. Eh, ya Allah ya. Dah taturuik apo tadi ko doh. Ya lai. Beko lah cito kubang-kubang ko. Alah, ilah. Ah, baa ka putuih tarompa satiok maajak urang pi cilok kambiang ko. Kalau putuih ciek lai, kalau putuih ciek lai ya. Eh, tadi ya kalau bang kubang lah. Kunci Honda dak tabuek dah, ah, laka lah. Kalau kunci dah tangkai sendok lah. Kayo pas lah mungkinyo. Eh, kuliah ciek ka ateh, ciek lo ka bawah. Eh, ya Allah, jaleh Honda ko basrater bangalo di engkol dek wak. Ah, ya Allah. Tenang, siko panciang. Tenang lu. Honda tu nak itu banyak ka. Oh. Tenang, siko panciang. Honda kalua. Oi, kena lo, ado ciek ko. Apo jo, Dai? Honda ko, suai ko. Onde mati, lapih lah parak lagi ko, ko mah. Eh, alah ya, kama tu, eh, ko. Lah jadi ko untuak pupuak den ko mah. Ko suai lagi ke kuik ko. Sanak, ko sanak lo. Ah, ado. Cik, Honda ko anta lu, ah. Kumbak ko Honda ko lo dah pecian ko. Tan pecian ko Honda ko sonta lu, ah, baru caru sanak ko tadi tu, den ka barangkek ka siko, lah balambin lah banda tu. Ah, jadi lo ko, ho, ho. Betul, dah ado lah lamo nunggu. Eh, galadi ya. Ah, duduk lah situ lu, ah, yo. Itu terompa dah mau masuk bas ko. Baru pendua takeko, dah terompa dah lulih naik dah tu. Karamik ko mah, agak apo ko mah. Karamik ciri ayam, ah, takeko ko, galadi. Ah, jadi, betul, aku bisa bakarak benda ko. Baru lah bakarak, sanak, kuah basalali banda tu, terompa lah putuih lo. Satiok majak sanak mancilok kambiang, terompa tu kaputuih. Diikan di lauak. Ah? Diikan di lauak. Diikan di lauak, tu salali. Iyo, iyo, iyo. Bande bano bajalan ko mah, salali, masuak kaki ka banda, ciek sabalah, lah lubang dek ko. Ndak ado titih doh. Titih lah yo, ado ciek bato ko salah, salah bacaliak tu. Ah, itu sanak. Oh, iyo, iyo. Kan lah panek ambo tadi manuruik dari banda tu siko ko mah. Batua, batua. Mintak rokok ka sabatang lah, salah aja. Patang. Patang ko lah mintak rokok, ini mintak lo, Dik. Tu ado salah aja. Ko ha, dek sanak juo, ko yo luluk, ko nyo mah tu ado salah. Ah, jadi, jadilah ko yo ko ha. Tak rokok satalo, mah iko yo den bang, kami cik. Sanak kamari dek ko. Rencana nan patang yo nyo. Yang patang ni sanak ajak ni, patang se lah ketahuan ko. Iyo, ketahuan kan nak tantu. Ado nak takau dari giko ko. Masuk panjaro dari giko. Beko masuk panjaro dari giko, patang lah ketahuan. Iyo kan apak tu, apak tu iyo kambiang ai tahu si, ado urang maliang, tapi kan awak duo lah tantu dek apak tu mah. Nak nampak urang mah ari kalam mah. Mano pai kambiang tingga di situ, mantap. Tapi ko ketahuan lah ko patang ko lah ketahuan di takau. Indak, indak ado ko ketahuan doh. Tapi manuruik kaba tadi mah sanak, alah ka tapantau apak tu tadi. Apak tu lah ka tapantau tadi. Inyo tapi baralek, tak samo bini kalua apak tu. Oh, gitu. Iyo, anaknyo buik tadi. Ado sabana iyo paniang mah sanak ari, inyo mah cilok kali mah. Ayo. Ah, nan kambiang janjian ka toke ko, dalam bulan ko harus dapek kambiang atau dalam minggu ko tu mah? Ado dalam minggu ko bajanji jo urang toke ko. Ah. Ah, tu pitih-pitih ko kalau nyo agiah di toke ko panjang 500. Ya. Pitih ko labih dek den. Pitih ko, pitih pamanja ko abih. Abih dek den. Ado kambiang ko dak dapek doh. Dapek doh. Ah, cucuk bana kini ko mah. Yo pado lamo-lamo inyo jua kambiang tu dek apak tu lai. Apak tu lagak se ndak ka manjua kambiang tu nyo. Inyo se lah paniang nak basesuak ampek tang den nah. Inyo jua di tu nyo. Ba. Wakai se, rancak, ya. Wakai, wakai se lai. Cuman yo rancak yo mancilok mah. Iyo. Jadi pitih nan 500 ko mah. Iyo. Akan ndak mangganti tu, boy. Ah, itu, ah. Dapek lo pitih tu mancilok, ah, tu, ah. Misalnyo ko dapek kambiang tu cilok beko mah. Iyo, iyo. Ah, tajua dak misalnyo nyo apak tu kan 8 juta cek nak. Ah, tajua 5 juta dek nyo. Ah, 2 juta tu sanak, 3 juta tu den. Ah, berarti awak jahat-jahatan diri awak gitu. Ah, iyolah, tu ado salahnyo. Lah. Ah, lansuang sajo lah, 2 juta tu sanak, ah, 3 juta untuak den, abak ko teka itu. Ah. Ko bara ka laundry di sanak ko, ha. Ka laundry ko, ko labiah, aia urang. Yo, beko den balin ke lah sabun e ko. Ah, jadi. Ah, berarti bagi-bagi pitih ko samo sajo. Samo sajo, ado balin sabun ko. Yo. Gitu sajo. Yo. Ah, jadi. Ah, lansuang sakali si Iru dah mancilok ko, ah. Lah, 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 lah. Lah, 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 iyo. Kami lah pos sanak tu lai. Rokok ko, rokok ko tu. Iyo, apo nduok ko, ah? Rokok ko tu den sajo ko. Iko rokok den mah, batang rokok nah. Iyo lah, lah, iyo. Lah, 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 lah. Jawab. pai kalua ko jo Honda ko. Ko cari Honda ko sanak, ko gagah. Capek lah, piyo. Saba lo. Lah gak sanak tadi ndak nak mau cilok kambiang ko lah, dah jauah. Paniang sakik ko mah. Saba dah. Lah, lah. Dorong lah, lo. Badorong lo ndak ko, lo. Ndak ko dorong, ini ko mah. Dorong sayang, lo. Pakai pun dah, siapa dorong lo? Dorong sayang, lo. Tadi rem lo, baru karik. Acak di galok tu hari ya. Acak. Eh, beda lagu cek lu, ngalai-ngalai cek lu. Amak cek. Eh, ayo lamak lagu ya. Nak nyangko salamo ko sancak pernah lagu tu. Ma ciptaan lagu ko. Di Amerika dah ko. Kambiang tu baa tu lah. Tadi tu hujan lah. Nah, cari kambiang ni cek lu. Ah, lu salah pakai tu lah. Pencong baa lu, wah. Ah, stop cek lu. Kambiang tu, jam bara? Alah kalam ari ah. Stop. Lai ado yo kambiang ni kiro lai mandi. Lamak makan eh, kambiang gagah. Malah pajalan ka mancari kambiang tu, ayah nak tangguang dah. Pun jauah. Tu, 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 sanak. Ah, tu. Toke babunyi tu, ah. Iyo, tu. Iyo, tu. Toke, tangan ni pun mah, baa caro tu, ah. Angkek salah, angkek salah. Angkek, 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 angkek. Mati, ah. Ah, panggil, panggil lah, panggil lah. Toke mana ni? Bos kau, ah. Biru, ah, sen, ah. Mari tu, waduh. Ada yang malam dok ada lah, ya. Nak jadi urang manyunyuh, kau nampak lah urang, ah. Nampak dah. Nak tapi kena buat. Kau mana babunyi tu HP kau, kau nak mati sen ado HP kau, ah. Mana kau nak ke? Kau nak babunyi HP kau, ah. Ada bunyi tu dah. Kau pun lah HP kau nak tantu lah kana lah tu, ha. Mande, mande. Tak di-start HP tu dia lah tu. Mamiru tu awak stek tu. Pakai daun. Muko buruk sanak tu. Wah, apo dah, takai iko, takai iko. Ado takai iko ni, ha. Lempok aja, ha. Jadi makan akan biang lagi. Jadi baliak, patang, ado muo tu, patang cubadak. Wah. Nyo kana kambiang tu mah pintu itu, oh, acik di ateh, acik di bawah. Nan di ateh tu kambiang, di bawah, ado kambiangnyo. Kambiang tu tigo, mah. Oh, lo kan marah, marah. Kambiang tu tigo. Yo kan kareh lah suaro sanak, kok tarangan urang tu. Jadi bisa nak tu jadi satu. Jadi makan kambiang tu. Pokoknyo sanak ikuik sajo dulu, pokoknyo dulu. Iyo. Pokok lah. Berarti kambiang tu tampek patang lah tu. Kambiang tu ado di tampek patang, ah, cuman beda kambiang patang tu, nan ketek ni, paling situ tu nan gadang di balakang kandang eh. Ah, urang tu nak. Ayo, be, be lah, nak ka manelepon urang tu, dia urang. Kok babunyi? Lah, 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 lah. Tu, tu, tu. Oh, oh, oh. Ni dua, ah. Turun, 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 turun. Eh, toke patang dulu, Mak. Ah, halo. Ah, baa kambiang tu? Iyo, iko tadi ang ba nego samo urang tu, tukang kambiang, ah, beko lah den antaan kambiang tu. Eh, lah bagi lo panja satangah alun je lai lah. Ah, jan mangecek jo lai, capek se lah lai. Ah, yo, yo, yo lah, tunggu ah. Yo, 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 Pak, ko. Tunggu, tunggu, ta, Pak, ko nelpon lo, Pak. Bara apo tu, Pak? Ayo, ko sadang manego ko, Pak Toke, ah. Lah, Pak Toke. Lah, lah. Yo. Kira. Lagi Toke tu, mah. Masuk Facebook. Bah, mancak lalu, ah. Eh, Fred ka situ, stek ka mangalah, tagak. Kok siko ko tagak, ah. Nampak durang tu, ko, ah. Ah, dek tu, dunsanak. Ah. Dari baliak tu apo bahayo? Iyo. Dari baliak tu tagak, ah. Kan nampak durang tu doh. Batua, batua. Yo, siko jauah bana, mah. Lah, situ, ah, lah. Ado, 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 lah. Nak elok malinteh, nak kandah-kandah, mah. Onde mande. Ha, ado urang, eh, tu. Ah, caro dia tu. Onde, yo ado urang lah tu, ha. Ha. Onde lah bapikir-pikir, paja tu. Mungkin lah pulang, lah nyo kalua tadi. Lah pulang lah tu nyo. Lah kalua tadi, wak lah ka lah tu. Lah tu doh. Baliak sajo lai, Bang. Ko namuah dia tagagik. Mangalih tu bagigik-gigik. Jadi apo, Bang? Lah ka lah tu. Baliak sajo lai lah. Makan ah. Oh, lah ka lamak itu. Lah, eh, dia lai. Namuah itu tu doh. Baliak sajo lai. Lah. Nah. Itu tu doh. Apo ko telepon lo? Sia? Buni Tia. Kecek ka buek video lamo nah, nunggu alah balumuik ni nunggu di situ ah. Sadang mambuek video tu, Uni ko telepon lo. Ah, tunggu lu lah kecek. Halo. Jangan telepon lo meme ko. Sadang video di Facebook. Sanak bajalan, nak sambil video dakek, sanak tunda lai. Ah. Cubo caro, eh. Sanak bajalan di situ mah. Ado ko preman nyampai ko, ado masuak, ado nyuruak samak mah. Ah, ado. Jadi nak tagak, nak masuak dalam lampau ko doh. Tapi video awal nak mandak, nak edit ndak, cek. Ayo. Ah, ado. Apo video dakek, eh? Iyo. Ambiak nah lo, ambiak nah lo.